sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onora bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfottún ICJ court ot Bormar wokil ókkolor torfottún boyan ókkol diyé de, goto foóru zin diyé hínor detail or sáte onorar muntu házir gora zaibo. Yalla dinor mare 6 gonta boyan de de hínore kaunó ce loti loti yore din uggúa báñgi zagói. Ibare saá fore honó uggúa horuf goille né no gole, hotá kata goille né no gole, hínore saá fore de hísabe thaim báñgi. Din híbar gínore fura detail or sáte onorar muntu buzaiyum buli acá gorir. Ar video iba lamba óile óit fare. Yalla areggúa video de goto hailla zin judge ókkol asé, court or wokilor sual zin asé, hín ammare judge ókkolor torfottún nouwa judge e Gambiyar edda Bormare sual goijjé de hínor baboti uggúa video bana zaibo. Eha Gambiyar torfottún zin Bormar khelaf case elzam lagaiyé de héçe goba sakki hínore saik goronor baade goba hínottún héndilla nam no hoó de híanolla buliyore in ARSA r member ókkol ar ARSA r de niki ham asé inore Gambiyaye saf sutura goriyore no dahá buli hoi Bormar wokil Mister Sam Blom Cooper hoó de itar torfottún case ore háitte. Há, Bormar wokil Sam Blom Cooper hoó de itar torfottún hoó de terrorist ókkolore saf goronor mare military r torfottún Bangali ókkolor uore genocide goribar moksod loiyore Arkanor uttor dháke hás goriyore Minji, Cupieng, Mongnufara in ammare zin operation ókkol goijjé beggúninor torika ek dhoilla buli hoi Gambiyar torfottún hoiyé de yíanot Bormar wokil ókkole juab dedde. Arkanor uttor dháke Bangali ókkole alok alok zaga ókkolor mare, yáni 470 añctowá foijjonto alok alok gorí borbad diyé de asé, furafuri borbad diyé de, endilla 31 cán. Ar Gambiyaye ettún manúic kessú farar mare 4300, kessú farar mare 1200, ar kessú farar mare 4600. Endilla endilla alok goríyore fara hínor nam loi kuçor mare boyan diyé. Foila sátot ziyán Minji, Cupieng, Mongnufara din asé, in ammare óiye de mabola in Gambiyaye zendilla elzam lagaiyé, héndilla no. Dusra corotor mare Bangali ókkol táke de zin Arkanor uttor dháke oinno fara ókkolor mare, oinno kiyóre cóta-cóti endilla zaga ókkolor mare Bormar security force ókkolor torfottún endilla hórak ham ókkol gorédde inor sobut fottor zin asé, in Gambiyar torfottún honó kada daháiye de nái. Yíanolla Bormar torfottún hínore cefa goríbar cómmare ekkán ekkán zaga, fara ekkán ekkán saf sutura goríyore tará hás goríyore Gambiyaye daháiye de nái. Dusra mare héndilla zin bicí hóraf ham ókkol goijjé de, héçe bútottún kotol am goijjé, maiyafuaindóre izzot loi kélaiyé de zin niki elzam ókkol asé, hín age hoiyé de fara tinnán, hín ammare beca diya goijjé, ar héndilla 13wan foijjonto zaga ammare moksod banaiyóre goijjé buli hoiyóre Gambiyaye héndilla elzam ókkol lagaiyé, en hoiyóre hoór. Eha, aró hoódde 2016 Októbor odda Novembor ammare e zaga hín ammare ARSA r torfottún hamla goijjé de híyan tará no hoó, kintu asé. Gambiyar torfottún endilla sobut fottor ókkol ar kesor babote alok endilla alamot ókkol no daháiyore hínore sobut hísabe estemal goijjé de endilla beca beci Hé thaim híbar mazé ARSA torfóttun beca beci kúla hala goríyore lorasora zaga híinor mazé goijjé ar borbad dibolla rasta goijjé ar ARSA torfóttun ziín military edda fulic asé dé hítarar gáñthi ókkolor mazé endilla zaga híinor mazé asé dé Bangali ókkolóre lou uksai diyóre héndilla hámla ókkol gáñthir mazé goríbolla buliyóre farailla ókkol zai zaiyóre héndilla kempen ókkol goijjé. Ar zatiye tarár musolman no de híinoré yó hótom goríbolla dhoilla bodhoilla mosídor mazé boyan ókkol diyé. Ar 2016 Oktobor mac edda Novembor macor mazé zaga mutabek ARSA torfóttun hámla ókkol goijjé. Ar ARSA torfóttun héndilla aró beca beci hámla ókkol goríbolla entezam goijjé buli hoi Bormar security force ókkole zanonor baade zaga híinor mazé security mozbut gorí diyé. Ar Bormar mazé ze hé zaga híinot asé dé thaiyenta ókkol asé dé híinoré hefazot goríbolla, decór border security hefazot goríbolla buliyóre hámoka zorurot óiye dé híanolla clearance operation ibáre Bormar torfóttun gorá foijjé. Ar héndilla goijjé dé híin kanun mutabek saf sutura goríyore goijjé. Ar ARSA torfóttun edda ARSA re support goré dé ítarare saf goríbolla buliyóre counter terrorism act mutabek ARSA r lorasora asé dé zaga híinor mazé beci héndilla sóoliyóre operation ókkol goijjé en hoiyóre Sam Blom Cooper hoó dé ítar torfóttun Bormalla juab diyé. Baade fúañti fúañti ziín Gambiyar torfóttun 2017 30 tarík Ogostor mazé binna noóiti háfta agottú lotiyóre Minji ziyán niki tulatuli asé, baade híinor dháke dhuke fara ókkol asé dé híinor mazé héndilla 30 Ogost noóiti lotiyóre Komonsi, Minjir dháke ziín niki fara ókkol asé híinot ARSA r membor ókkol beca beci accíl dé hían dahá giyé. Ar tulatulittún 10 kilomítar dure dé Komonsi ziyán niki asé yíanor mazé ARSA ye Indu 100 zon foijjonto kotole am goijjé. Baade ar oinno hé zaga híinot táke dé Bangali 300 foijjonto zaiyóre ziyán niki Tekkáiya fulicor gáñthi asé, yíanor mazé zai hámla goijjé ar furai diyé. Baade 25 Ogost binna sóore ziín ARSA asé, ítara tulatuli hoó dé híanor dá, híanor dháke Nenchong, baade Weshing, ziín niki Yesakeng fulicor gáñthi ókkol asé, iínor mazé yó zai hámla goijjé. Baade Mokfara ókkol endilla cótacóti tarár dhore Mokfarattún Mok ókkol dáiye goi, ar ARSA r torfóttun Mok odda Bangalir fara ókkolore duní mikká hámla goijjé, furai diyé. Ar e corot iín, e mamela iín ARSA r lidar Ataullah hoó dé íbar torfóttun, íbare follow goré dé ítarar torfóttun goijjé dé. Yíanolla buliyóre Gambiyar torfóttun tarár ziín niki estemal goijjé dé WFM or ziín nozoriya baade report ókkol asé, iín saf sutura gorí no daháile yó gobá 54 zonottún 53 zone ARSA re honókkada mamela mazé daháiye dé nái, beggín Bormar military dá Mogor hosúri diyé, éçe 54 zonottú ekzone ekkená gorí ARSA r hotá hoiyé, engor. Ehá ziyán niki tulatuli asé, iínor mamelaré héndilla Gambiyar torfóttun no hoó, ar Cópieng or mazé ziín niki hámla ókkol óiye, iínor fisóttun ki asé dé, iínor babote Gambiyaye kuçóre no hoó, ar yíanolla buliyóre ziín operation ókkol solaiyé ar Bormaye zaga híinor security lla buliyóre, public or hefazot goríbolla buliyóre, Cópieng farar bútore héndilla zagar híinor dháke dhuke ARSA r membor ókkol accíl dé yíanolla ítarare saf goríbar cómare operation ókkol goijjé dé héçe mukabela ókkol goijjé. 25 Ogostor mazé Guasung ziyán niki fulicor gáñthi asé, yíanor mazé 300 foijjonto Bangali ókkol zaiyóre endilla hámla goijjé dé yíanolla buliyóre din security force ókkol asé itará endilla wapes juab diyé, Cóippeng farar mariyó endilla Cóippengor fosinda guttu ziyán niki Tembo Kue pulicor gáñthi asé, yíanot mariyó ARSA 250 foijjonto zaiyóre hámla ókkol goijjé. Baade Cóippeng farar din fosinda guttu dá ar uttor dá guttún zin niki fara ókkol asé, endilla fosin dá doin mikká ma foijjé dé, ziyán niki Merulla asé, Merullar gáñthiriyó hámla goijjé. Baade 27 August mare ódde ARSA torfóttun Cóippeng farar mare zin niki át bom ókkol maronor zoriya endilla gáñthir mare foijjé. Ar ARSA dá, ARSAre support goré dé Bangali 400 foijjonto miliyóre e larái híbar mare cámil óiye, ar Bormar military torfóttun ítarar loi zobordost mukabela goijjé, ar tará zettót hórai no fare, e Cóippeng Tóippeng fara din hór iínoré furai diyóre endilla dáiye goi, híinor zoriya maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, Cóippengor zin niki fara ókkol asé, iín mar moijjé, ar híyantún kessú din Ateneng ya diyan niki fara asé, ikká yó kessú dáiye goi dé asé. Ar Bormar torfóttun endilla zin niki gobacaki ókkol ar document ókkol loiyóre Gambiyar iín loi saádde óite gile, zin Gambiyar torfóttun diyé híin mare honó uggúa nam nái, ar sign goijjé dé nái, ar din niki dol óiyore interview ókkol loiyé, iínoré be tará endilla bol goríyoré ARSAr torfóttun goijjé dé híin, yáto Bangali ókkolor torfóttun hon hórafi ókkol, hon hosúri ókkol goijjé dé iínoré Gambiyaye daháiye dé nái dé yíanolla buliyóre tarár sobut fottor iínoré mana no za, eén hoiyóre hoiyé. Ehá, ódode Mister Sam Blom Copper hoódde ítar torfóttun hoódde, Gambiyaye Mongnu farar mare zin mamela ókkol óiye, iínoré dahónot 2017 27 August no óiti. Honókka dá mamela óiye dé híano no hoó, ar zaga híinor dháke ARSAr lorasora zin asé híinor yó honókka dá daháiye dé nái. 25 August mare binna fozorot mare ARSAr torfóttun Arkanor uttor dháke asé dé gáñthi 30cán foijjonto hámla goijjé dé híanolla buliyóre military torfóttun ekkuare ekku fúañti agagura operation ókkol goríyoré endilla Fondofongor din niki pulicor gáñthi asé, baade Tombazaror dháke din military gáñthi Ŋáyang asé nái asé, baade military team, baade uttor dháke ziyán niki Ŋáyuncong farar pulicor gáñthi asé dé iínoré ARSAr torfóttun 200 foijjonto zaiyóre zin Tengna, Sutong, Dumpai, Kundong, Ceyua asé dé iínottún luwaiyóre taráre gáñthi ókkol gír dóriyoré 200 foijjonto zaiyóre hámla ókkol goijjé. Ar híinot security force ókkolor torfóttun ARSAr loiyóre juabi mukabela goijjé. Ar héndilla zettómma tará no farer, ARSAr torfóttun fara ókkol furai di dáiye goi. Ehá Mongnu farar mariyó Gambiyar torfóttun estemal goijjé dé zin gobá ókkol asé híin 2020 mare Mongnu farar bútore ar héndilla dháke dhúke asé dé híinot ARSA nái buli hoiyé, ar héndilla no dekéyo buli hoi, zibá niki Legal Action Worldwide asé, ibár riportoré héndilla Gambiyaye kuthor mare zahér goijjé dé yían mutabek, héndilla Bormalla buliyóre eén ekká dá ammúk óde hotá noór, kiyólla hoilé Gambiyaye nize baze, nize riport ókkol loiyé dé héndilla nái, ar tará riport ókkol diyé dé híin mare namot dá nái, gobá sakki honó foriso nái, oforiso gobá boni giyé goi, ar híanolla buliyóre yían mozbut no, ar kuthor torfóttun Mongnu farar din niki gobá sakki ókkol asé iínoré Gambiyar torfóttun daháiye mutabek híin sobut fottor híinoré sóiyi dé hían, ar practically óine no iínoré cúndor gorí báfi saá foribó, ar hás goríyoré tará tinnán zagaré sówan corot loiyóre tarár torfóttun nigong cók goríbolla buliyóre añára hás goríyoré hoóir, eén hoiyóre yó Bormar wokil ókkolor torfóttun hoiyé. Ekkán corotor mare 2017 August macor mare Arkanor uttor dháke zin Bormar security force ókkol asé, itará bol estemal goríyoré Bangali din niki asé, ítararé dá Bangali noóde zin niki asé, ítararé decór torfóttun security force ziín asé iínoré, ARSA ore, endilla taráre support gorédde iínor uore hámla goríyoré pablik ókkolóre basaibólla kucíc goijjé dé híinoré Gembiyaye inkar gorí nofaribó. Dusára nombor ot mare, Borma security force ziín niki asé, itará estemal goijjé dé héçe, bol estemal goijjé dé héçe, ARSA r member ókkolor dá, ARSA re support goré dé hítararé honókkada, yáni ki, bordacor baáre nogoré, taráttu mone hoó dé endilla goríyoré goijjé zaga bozaga mare. Tin nombor ot mare, ARSA r dá tarár ziín niki party ókkol asé, hítara hámla nogoitté Borma security force ókkolé endilla duniyar standard mutabek ar héndilla mile de zibá uggúa niki tor torika rule of engagement, yáni ki laráir uggúa torika asé dé ibáre follow goríyoré héndilla duniyar muúntu honómikká nodahá. Kiyólla íbar nizor code of conduct de yíanolla. Sair nombor ot mare, Gembiyar torfóttun ziín niki kotol am ókkol goijjé buli hoiyóre elzam lagaiyé, iínoré saik goijjé dé nize baze zai nái. Ar ziín niki nam nohoiyóre report ókkol diyé híinor mazé nam nái, ar tarár sign nái, yáto song goríyoré goijjé dé endilla nái. Yíanolla buliyóre beggín ARSA r torfóttun endilla zimmadari ókkol adai goríyoré óiye dé mamela híinoré golot daháiye. Ar uggúa maincé hokkán zagar mare boyan ókkol diyé dé, héndilla saf sutura moka loiyó dahá giyé. Fañs nombor ot mare, Gembiyar torfóttun ziín niki elzam ókkol lagaiyé héçe manúic hozon moijjé, ar héçe bútore terrorist hozon, ar activist hozon, ar support goróiya hozon, ar héndilla híin sabut fottor goríyoré nodahá, bos bana laráir mare moijjé dé híin sai sitiyoré Bormar military ye forok goríyoré tarár hótom goríbar moksód loi goijjé dé, eén hoiyóre hoiyé dé dahá giyé. Só nombor ot mare, ziín niki Minji dá Cúeppeng Monufara asé dé mamela iínor mare, Arkanor uttor dhákor oinno zaga ókkolor mare ziín clearance operation ókkol cúru goijjé híin beggín ek kuçilla torika no, ar híin clearance operation ó no, híin sai sitiyoré uggúa model hísabe operation zendilla dahái diyé endilla mutabek goijjé dé ói buli hoi, Gembiyar torfóttun hoiyé dé híin, yáni ki pattern of conduct zibá niki asé, ibá no, bout zagar mare bout dhilla goríyoré goijjé, e zaga e tinnánoré hás goríyoré tará saf goríyoré dahá zadde mani óilde, e zaga tiníyan yíanor mare ARSA r member ókkol bec accíl, ar hítarar loi mukabela gorónor mare endilla casualty ókkol óiye dé eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, endilla honor zoriya ziín niki mamela ókkol asé, iínoré lagatar Gembiyar elzam ókkolóre Bormaye inkar goré. Ehá, areggúa wokil Bormar Mister Christopher Staker, zibá niki wokil ókkolór uggúa leader, tarár Bormar torfóttun Gembiyar ziín niki sorasori ókkol, gobásakki ókkol diyé dé híinor babote juabdari hísabe íte dedde. Bormar wokil ókkolór leader hísabe añí ziín Bormaye nize baze lekíyoré endilla diyé dé híinor mare duiyánottún 7 lombor chapter zibá niki asé ibá mutabek Gembiyaye ziín asól bol goríyoré asé dé FFM or report or dé hísabe iín sobutor mare uzon nái. Ar hítara saf sutura goríyoré gobásakki ziín asé, ítarar sobut fottor, nam, zati, forok, dormo, hoçé táke, hoddúrot aiccé, kiyólla goijjé, iín saf sutura goríyoré no dahá. Baade hítara ziín niki statement ókkol diyé, iín witness statement ziín asé, iín tor torika mutabek no, ar yáto zibá niki son ton goríyoré kuçor muúntu, wokil ókkolor muúntu, judge ókkolor muúntu boyan dedé, ibár torika mutabek óiye dé dahá no zar, fúañti fúañti ar report iín faiyé dé híin tará first report tará nize baze faiyé dé no, ar zonor endilla NGO ókkolor baade endilla ar zonor estemal goijjá report faiyé dé iín kanune luwa no za. Dusára lombor ot mare ziín gobásakki ókkol asé, ítarare ziín maincé endilla sual juab ókkol goijjé dé héçe, interview goré fán goríyoré goijjé dé héçe, maincé sual goijjé dé iínor juab diyé dé, tará nize baze Sai sitiyóre endilla boyan no de, añára eçé accílam, endilla goijjé, endilla goijjé, en goijjé, ói bóle, endilla, endilla fúnta hotá loiyóre itará iínoré loiyóre aiccé dé. Tesara lombor ot mare, ziín gobácakki ókkol asé, hítarattún ki mage, ki saá, ki ó, iínoré yó héndilla no dahá. Yíanolla buliyóre IIMM baade FMM hoóde híbare tará riport goijjé dé héçe. 43án foijjonto mamala ziínoré niki Legal Action Worldwide or torfóttun gobá hísafe 44 góttun 30 foijjonto mamala híinoré ek kuthilla mikká ma dahá zar. Dusára corotor mare, e din gobácakki ókkol asé ítarar nam daháito no sar. Ar Bangladecór kemottún endilla riport híin loiyé dé hísabe Bangladecór kemot mare ARSAr hókumot ar taráre saport goríya bicí, ar endilla taráre saport no goillé yó ítara ARSAr hélaf hoití dhoora. Ar yíanolla ARSA ye zendilla hoitó hoó endilla hoiyé dé hísabe éçe ziín niki riport aiccé, iín Bormár torfóttun endilla faiyé dé nái, ar ziín niki loor torfóttun Gambiyare riport ókkol diyé híin Bormáre de no de. Yíanolla Bormá hoóde yían ulda ói giyé goi, ar Gambiyar klain ói giyé worldwide ziín niki asé, Legal Action Worldwide ziín niki asé. Yíanolla buliyóre ziín gobácakki ókkol asé hítarar nozoriya hotábattára ziín asé, iín kanune luwa no za, ar Gambiyar torfóttun endilla zaga híinor mare zaiyóre yó goijjé dé nái. Ehá, mamala iínor mare sobut fottor, iínor mare original source, yáni ki asól gujjali direct Gambiyar diya foittó. Yáto itará didde híin tertiary source, yáni ki ekzone faiyé, híte arekzonor mobailottu, WhatsAppottu foóñsaiyé, híte arekzonore diyé, endilla. Yáto mamala híinoré affidavit ówa foribó, yáni ki kuthor honó uggwá kanun bebostar muúntu song goríyoré endilla boyan dede, endilla yó ówa foittó, endilla yó no. Bos bana tará ite endilla goijjé bóle, endilla óiye bóle, en óiye bóle, yáni ki zibá niki witness asé, stand of proof zibá niki asé, standard mutabek duniyar kanun loi mila foribó. Yíanolla Mister Blomkofar baade Lori hoóde ibár torfóttun óde héndilla hoiyé, ar hon zaga zaga de hodún hodún maijjé manúic híin larait zagar mare moijjé dé en hoiyóre Bormár wokil ókkole juab diyé. Ehá, yíanolla Gambiyar torfóttun jenosaidor moksod loiyóre Arkanor mare clearance operation Bormáye cúru goijjé dé yíanoré sobut de honó mare, ar oinno cisbis ókkol, oinno rasta ókkol asé né, yíanoré yó sual goríbar Bormáttun sual niyoler. Osódi jenosaidot zodi Bormáye sóiyi goijjé dé óite gile, Gambiyar torfóttun endilla gobácakki ziín asé, iínor tour torika mutabek gobá dahónnan zorurot, ar héndilla mana zade kanune mane de héndilla sobut fottor tuaibólla buliyóre hon torika loiyóre tuáñra gorór, ar Gambiyar torfóttun héndilla zodi gorí no faró dé óite gile, sobut fottor no táke dé óite gile, yáto sobut fottor diyóre aní muúntu boyan di no faré dé óite gile, yían ekkán banawoti óibo. Yíanolla Gambiyaye ziín niki elzam ókkol lagaiyé, iínoré haçi féla zaiyóre Bormáre baizzot bori gorá foribó buli hoi, zibá Bormár wokil ókkolor lidar Christopher Staker hoóde ítar torfóttun hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Aññí areggwá video mare judge ókkolor torfóttun nouwá judge, yáni hátorwá kuthor mare judge asé, ettú nouwáye Bormáre ar Gambiyare sual goijjé kes iínor bab. Iíno onorár muúntu házir goijjum buli acá gorí. Onorá beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.